Este Deus faz tudo perfeito e cumpre o que promete. Ele é como um escudo para os que procuram a sua proteção. Ce Dieu rend tout parfait et accomplit ce qu'il promet. Il est comme un bouclier pour ceux qui recherchent sa protection. Quanto a Deus, o seu caminho é perfeito, e a palavra do Senhor é fiel. Ele é um escudo para todos os que nele se refugiam. Quant à Dieu, sa voie est parfaite et la parole du Seigneur est fidèle. Il est un bouclier pour tous ceux qui trouvent refuge en lui. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. Ele é escudo para todos os que nele se refugiam. La voie de Dieu est parfaite, la parole du Seigneur est mise à l'épreuve. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. O caminho de Deus é perfeito, e a palavra do Senhor, refinada, ele é o escudo de todos os que nele confiam. La voie de Dieu est parfaite et la parole du Seigneur est raffinée, il est le bouclier de tous ceux qui ont confiance en lui. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos os que nele se refugiam. La voie de Dieu est parfaite, la parole du Seigneur est digne de confiance. Il est un bouclier pour tous ceux qui trouvent refuge en lui. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor, verdadeira. Ele protege todos os que nele se refugiam. La voie de Dieu est parfaite, la parole du Seigneur, vraie. Il protège tous ceux qui trouvent refuge en lui. Este é o Deus cujo caminho é perfeito. A palavra do Senhor é genuína. Ele é. Celui-ci est le Dieu dont la voie est parfaite, la parole du Seigneur est authentique. Il est un bouclier pour tous ceux qui trouvent refuge en lui. Este é o Deus cujo caminho é perfeito. A palavra do Senhor é genuína. Ele é escudo para todos os que nele se refugiam. Celui-ci est le Dieu dont la voie est parfaite, la parole du Seigneur est authentique. Il est un bouclier pour tous ceux qui trouvent refuge en lui. O caminho de Deus é perfeito. As promessas do Senhor sempre se cumprem. Ele é escudo para todos que nele se refugiam. La voie de Dieu est parfaite, les promesses du Seigneur s'accomplissent toujours. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. O caminho de Deus é perfeito, e a palavra do Senhor, refinada, ele é o escudo de todos os que nele confiam. La voie de Dieu est parfaite et la parole du Seigneur est raffinée, il est le bouclier de tous ceux qui ont confiance en lui. Quanto a Deus, o seu caminho é perfeito. A palavra de Jeová é purificada. Ele é o escudo de todos os que nele confiam. Quant à Dieu, sa voie est parfaite. La parole de Jéhovah est purifiée. Il est le bouclier de tous ceux qui ont confiance en lui. O caminho de Deus é perfeito. As promessas do Senhor são dignas de confiança. Ele protege os que procuram a sua ajuda e proteção.
La voie de Dieu est parfaite, les promesses de l'Éternel sont dignes de confiance. Il protège ceux qui recherchent son aide et sa protection. Dieu. Ses voies sont parfaites, la parole de Yahvé est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Deus, os seus caminhos são perfeitos. A palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. Parfaites sont les voies que Dieu prescrit, la parole de l'Éternel est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Perfeitos são os caminhos que Deus ordena. A palavra do Senhor é provada. Aqueles que nele se refugiam encontram nele um escudo. Dieu est un guide parfait, les avis qu'il donne sont sûrs. Il est comme un bouclier pour tous ceux qui se réfugient auprès de lui. Deus é um guia perfeito. O conselho que ele dá é certo. Ele é como um escudo para todos aqueles que nele se refugiam. Dieu est un guide parfait, les avis qu'il donne sont sûrs. Dieu est au centre de ce cantique qui multiplie les images traçant un portrait de Dieu. Dieu est un guide parfait, un bouclier, un rocher. Dieu accorde la force et la puissance. En un mot, le Seigneur est vivant. Il est comme un bouclier pour tous ceux qui se réfugient auprès de lui. Deus é um guia perfeito. O conselho que ele dá é certo. Deus está no centro deste canto que multiplica as imagens traçando um retrato de Deus. Deus é um guia perfeito, um escudo, uma rocha. Deus concede força e poder. Em uma palavra, o Senhor está vivo. Ele é como um escudo para todos aqueles que nele se refugiam. La voix du Dieu fort est parfaite, la parole de l'Éternel est affinée, c'est un bouclier à tous ceux qui se retirent vers lui. O caminho do Deus poderoso é perfeito. A palavra do Senhor é perfeita. É um escudo para todos aqueles que se aproximam dele. Quant à astérisque Dieu, sa voix est parfaite. La parole de l'Éternel est affinée, il est un bouclier à tous ceux qui se confient en lui. Quanto a Deus, seu caminho é perfeito. A palavra do Senhor é refinada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Os caminhos de Deus são perfeitos. A palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. La voix de Dieu est parfaite, la parole du Seigneur est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui trouvent en lui un abri. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele encontram abrigo. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Os caminhos de Deus são perfeitos. A palavra do Senhor é provada.
Ele é escudo para todos os que nele confiam. Dieu est un guide parfait, les avis qu'il donne sont sûrs. Il est comme un bouclier pour tous ceux qui se réfugient auprès de lui. Deus é um guia perfeito. O conselho que ele dá é certo. Ele é como um escudo para todos aqueles que nele se refugiam. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Os caminhos de Deus são perfeitos. A palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele se refugiam. La voie de Dieu est parfaite, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est le bouclier de tous ceux qui se retirent vers lui. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. Ele é o escudo de todos aqueles que se aproximam dele. Dieu est un guide parfait, et sa parole est sûre. Le Seigneur protège comme un bouclier ceux qui s'abritent en lui. Deus é um guia perfeito e sua palavra é certa. O Senhor protege como um escudo aqueles que nele se abrigam. Les voies de Dieu sont droites, la parole de l'Éternel est pure. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Os caminhos de Deus são retos. A palavra do Senhor é pura. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. Pai Celestial, no poder do nome de Yeshua HaMashiach, o nosso Senhor Jesus Cristo, nos abençoa e nos guarda, nos ilumina e nos guia por um bom caminho.